אין מלכים, סוף מלכים, hopefully מען גייט היינט, נישט סוף מלכים, אינמיטן ספר מלכים, האפענטליך וועט מען היינט ענדיגן מלכים א'. יא, אונז האבן שוין געשמועסט אז מלכים א' איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט די original חלוקה פון נביאים, לעיזער! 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 דא רעדט outside, נישט דא. איז דאס איז נישט די original חלוקה, ספר מלכים איז איין ספר, נישט דא קיין צוויי ספרים, די חלוקה קומט פון די גוים, אזוי ווי אלע אונזערע פרקים וואס אונז האמיר, אבער למעשה for what it is, it's a good system, it's effective, איז נוצן אונז עס. so אונז האלטן מלכים א' פרק כ"ב, מען דארף אביסל ארויסזומען פאר מען גייט ווייטער מיט די מעשה, ווייל מען האט שוין זייער לאנג נישט געלערנט. מ'האט געהאט אחאב, okay, מ'גייט פון דארט אנהייבן, אחאב איז געווארן קעניג, אחאב האט חתונה געהאט מיט איזבל, איזבל איז א געפערליכע פרוי, זי ממש זי פירט אים ביי די נאז, זי איז זייער זייער א powerful פרוי, און איזבל האט מיטגעברענגט פון זיך אינדערהיים, נארמאל אפילו אידישע קעניגן האבן חתונה געהאט מיט גוי'אישע פרויען, אבער די פרויען האבן געדארפט אדורכגיין א גיור, דאס מיינט אז דו האסט חתונה מיט די מלך ישראל, דו שטעלסט דיך צו צו אונז. און דו קענסט נישט מיטברענגען דיין garbage פון דערהיים, און און דו שטעלסט דיך צו, שלמה המלך חתונה מיט בת פרעה, נישט נאר מיט בת פרעה, מיט כל מיני פרויען פון אנדערע nationalities, זיי זענען אלע געווארן אידן, און דאס מיינט אז זיי האבן מקבל געווען די דת יהודית אויף זיך, און דאס. יעצט, אחאב'ס פרוי איז אנדערש אין דעם אז זי האט נישט אפגעלאזט, נישט נאר זי האט נישט אפגעלאזט, זי האט actively מיטגעברענגט א נדן פאר אחאב, 400 נביאי בעל מיט אשרה, און זי האט גערודפ'ט די נביאי השם, זי האט אריינגעברענגט ממש עבודה זרה אין כלל ישראל, און דאס איז unprecedented, קיינער האט דאס נישט געטון פארדעם, און אזוי איז מיטגעקומען עבודת הבעל. ס'קומט אזא force, איז אייביג דא א force קעגן דעם, און דער force קעגן דעם האט געהייסן אליהו הנביא, און אזא force איז אויך נישט געווען אין כלל ישראל ביז דעמאלטס, א נביא וואס האט געשפילט מיט זיינע אייגענע rules, ער האט ער האט initiated כל מיני זאכן, די אייבערשטער האט אים אייביג געדארפט follow ען, כאילו, ער מאכט א רעב, און און נאכדעם eventually נאך דריי יאר האט ער געמאכט א גרויסע מעמד פון א גרויסע קידוש השם, ווי ער האט basically געגעבן כלל ישראל א choice אדער מיט די אייבערשטער אדער מיט די בעל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, ווי לאנג גייען ענק טאנצן אויף ביידע חתונות, און ס'איז געווען א ריזיגע showdown דארט מיט א קי מיט א קי, מיט א פייער פון הימל, השם יהיה אלקים השם יהיה אלקים, און נאכדעם האט ער גע'שחט'ן 450 נביאי הבעל מיט די הענט, פשוט גע'שחט'ן 450 מענטשן אויף איין טאג. אזוי האט זיך געענדיגט יענע טאג, עס איז צוריק געקומען רעגן, און נאכדעם איז אחאב זעהט אויס אחאב behave ט. מען זעהט אחאב גייט צוויי מלחמות קעגן ארם איינס נאכן צווייטן, איין יאר נאכן צווייטן, איז א decisive victory, ממש א ריזיגע victory פאר אחאב, און ער האט אפילו בעצם נישט געהאט קיין רעכט צו געווינען די מלחמות. עס איז געווען outnumbered, יא דער מלך ארם לאכט פון אים, ס'איז נישטא גענוג שטויב אין גאנץ שומרון פאר מיינע פערד, איז בקיצור, למעשה געווינט ער, מיט דעם וואס ער געווינט אבער, מען האט געכאפט דעם מלך ארם לעבעדיגערהייט, און אחאב האט אים געלאזט אהיים גיין, אחאב רופט אים אחי, און ער לאזט אים אהיים גיין, ער מאכט מיט אים א ברית, און די אייבערשטער איז זייער זייער ברוגז, עס קומט א נביא, מען גייט באלד זאגן פון די נאמען פון די נביא, אבער עס קומט א נביא און די נביא זאגט אים דו האסט ארויסגעלאזט מיין מענטש אין דיינע הענט, גייסט באצאלן מיט דעם מיט דיין לעבן, עס איז בעצם א גרויסע חילול השם, ווייל סוף כל סוף די אייבערשטער האט דיך דא, דו האסט נישט געוואנען די מלחמה דא אליין, דו האסט געוואנען ווייל די אייבערשטער האט דיך עס delivered, און דער מענטש בעצם, די אייבערשטער וויל אים טויט, און דו האסט קיין רעכט דא ארומצושפילן און מאכן דיין אייגענע גלות חשבונות, און ממילא וועסט נאך באצאלן פאר דעם מיטן לעבן. pause. וואס געשעט יעצט איז א מעשה מיט נבות היזרעאלי, די גאנצע מעשה מיט א כרם וואס אחאב האט געוואלט, און ער האט נישט געקענט באקומען מיט די ווייב, די גאנצע מעשה הין און צוריק, און ער האט אים געהארגעט, און אליהו הנביא קומט פלוצלינג צוריק, אליהו הנביא איז נישט געווען דא די גאנצע צייט, אליהו הנביא קומט פלוצלינג צוריק און אליהו הנביא זאגט אים וועסט נאך באצאלן טייער פאר דעם, פאר דעם הרג'נען נבות. און דארט הייבן אונז אונז אן אונזער מעשה. ויהי בשנה השלישית וישבו שלש שנים אין מלחמה בין ארם ובין ישראל. נישט דא קיין מלחמה פאר דריי יאר צווישן ארם און ישראל. דאס איז נאך די צוויי מלחמות וואס איז געווען איין יאר נאכן צווייטן, איז דא א נייע מלחמה ארם מיט ישראל. ויהי בשנה השלישית וירד יהושפט מלך יהודה אל מלך ישראל. so בעצם אונז focus ן זייער שטארק אויף ארץ ישראל, נישט אויף ארץ יהודה. וואס גייט פאר אין ארץ יהודה אין יענע צייט איז געווען א קעניג וואס איז געהייסן אסא. אסא איז געווען א ריזיגער צדיק. ער האט געהאט א זון יהושפט, אויך א גרויסער צדיק. יהושפט אבער איז געווען א מחותן מיט אחאב. יהושפט האט געמאכט שלום מיט אחאב. בעצם מלכות ישראל און מלכות יהודה זענען אין א גרויסע fight. יהושפט האט חתונה געהאט, האט חתונה געמאכט זיין זון, זיין טאכטער מיט אחאב'ס זון, אדער פארקערט, כ'דענק שוין נישט. און. זענען געווען מחותנים, איז בעצם יהושפט האט אנגעהויבן צו mend ן די schism צווישן ישראל און יהודה, איז יעצט יהושפט קומט visit ן מלך ישראל, איז עפעס נאכאמאל די ערשטע מאל מען זעט אזא זאך, יא ביז יעצט מלך ישראל און מלכי יהודה זענען געשוואוירענע שונאים, דא איז דא עפעס א שלום וואס זיי האבן, און זיי זיצן צוזאמען. נו, איז מלך ישראל אחאב טראכט צו זיך, סוף כל סוף כ'האב יעצט opportunity, ווייל יעצט האב איך א alliance שטארק גענוג צו טון וואס איך צו קעיר נעמען פון ביזנעס. ויאמר מלך ישראל אל עבדיו, ער רופט זיך אן אזוי פאר די עולם דארט, הידעתם כי לנו רמות גלעד, ואנחנו מחשב מקחת אותה מיד מלך ארם. ער זאגט פאר די cabinet אז רמות גלעד באלאנגט פאר אונז, און מלך ארם, מלך ארם איז אזוי, אלע שטעט וואס מלך ארם האט געהאט אוועקגענומען פון ישראל איז part פון דעם ווען מען האט אים געהאלטן ביים גארגל דארט האט ער געזאגט איך גיי צוריק געבן אלע שטעט, אבער זעט זיך אויס געווען שטעט וואס ער האט occupied פאר די מלחמה און וועגן דעם האט ער עס קיינמאל נישט צוריק געגעבן, איז אחאב זאגט ס'איז דא גוטע primary רמות גלעד, רמות גלעד איז דאך א part פון כלל פון פון אונזערע אונזער לאנד, און ארם occupied עס, און מ'דארף זיי ארויסרוקן פון דארט, איז ביז יעצט האב איך נישט געוואלט גיין אין מלחמה, זעט זיך אויס וואלט נישט וואלט נישט געווען אן opportunity צו גיין אין מלחמה פאר דעם, אבער יעצט האט ער יהושפט, איז דאס געווען א hint hint פאר יהושפט וואס זיצט דארט צוזאמען מיט אים אויף די אנדערע בענקל דארט, פיין, למעשה יהושפט האט געכאפט די hint, ויאמר אל יהושפט, ער זאגט אים directly, התלך אתי למלחמה רמות גלעד, עס גיי מיט מיך, ויאמר יהושפט אל מלך ישראל כמוני כמוך, כעמי כעמך, כסוסי כסוסיך. מיין פאלק איז דיין פאלק, מיין army איז דיין army, מיינע סוסים, מיין chariots, מיינע tanks, זענען דיינע tanks. Basically, whatever you say, whatever you say, איך גיי מיט מיט דיך. נו, ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, אבער פארדעם, ער דאך, ער דאך, און אידן זעמער אונז, דרוש נא כהיום את דבר השם. אויב דו האסט א הסכמה פון די אייבערשטער גיי איך מיט דיך אין מלחמה, איך גיי נישט סתם אין מלחמה, אויב די אייבערשטער מסכים, again, דאס איז פארשטייט זיך א זאך וואס א מלך יהודה גייט זאגן, יא, יהושפט, וואס א ירא השם, א מלך יהודה, ער גייט זאגן אזא זאך, אז איך וועל גיין אויב די א נביא וועט מיך זאגן אז די אייבערשטער איז מסכים צו גיין אין מלחמה, וועל איך גיין אין מלחמה, סתם אזוי גייט מען נישט אין מלחמה. נו, ויקבץ מלך ישראל את הנביאים כארבע מאות איש, ער האט צוזאמגעברענגט 400 נביאים, ויאמר אליהם, הלך רמות גלעד למלחמה אם אחדל, זאל איך גיין אדער בלייבן? ויאמרו, עלה ויתן אדוני ביד המלך. So, so האט 400 נביאים. So, so, קוק, יהושפט איז זייער suspicious פון די גאנצע זאך, ויאמר יהושפט האין פה נביא לה' עוד, אפשר איז דא נאך א נביא, ונדרשה שמועתו, יעצט וואס פעלט אים אויס נאך א נביא? האסט געהאט 400 נביאים וואס זענען מנבא בשם השם, און אלע זאגן דיך אז עלה ויתן השם ביד המלך. און וואס איז די, וואס איז די hesitation? איז חזל זאגן אז יהושפט האט געשמעקט אז זיי אלע זאגן די זעלבע זאך. Meaning נארמאל, ער זאגט אז כ'האב א מסורה, אין שני נביאים מתנבאים בסגנון אחד. יעדער גייט זאגן עפעס, אפילו זאלן אלע זאגן די זעלבע כיוון, אבער יעדער איינער גייט האבן אנדערע take. און דא, יעדער זאגט די זעלבע ווערטער, ס'איז sound ווי מ'האט זיי גע prompt. עפעס, עפעס טויג נישט דא. So דאס איז די ערשטע סימן אז א נביא איז שקר. אזוי האט יהושפט identified. ס'קען זיין בכלל יהושפט האט חושד געווען אין אחאב, יעדער ווייסט אז אחאב האט 400 נביאי אשרה וואס מ'האט נישט געהארגעט, נביאי הבעל האט מען געהארגעט, נביאי אשרה האט מען נישט געהארגעט, איז ער האט חושד געווען אז דאס זענען נביאי אשרה, ס'דא אסאך ראשונים אסאך מפרשים וואס האלטן זיי זענען טאקע געווען נביאי אשרה. איז ער האט נישט געוואלט פרעגן directly זאגן ס'איז א scam זיי זענען נישט קיין נביאים להשם ברמח הנביא להשם, אבער האט ער געזאגט איך דארף עפעס נאך איינער, איז אחאב האט פארשטאנען פונקטליך וואס ער דארף, איז ויאמר מלך ישראל אל יהושפט המחוז, עוד איש אחד לדרוש שמוע אותו, ס'איז דא איינער, ס'איז דא פונקטליך דער מענטש וואס דו זוכסט, אבער אים וויל איך נישט, פארוואס? ואני שנאתיו, איך האב אים פיינט, כי לא יתנבא אלי טוב כי אם רע. מיכאי בן ימלה, ער הייסט מיכאי בן ימלה. הא? אליהו הנביא איז קיינמאל נישט around. יא, אליהו הנביא איז נישט קיין מענטש וואס דו קענסט רופן. אליהו הנביא, ער קומט צו דיך ווען ער וויל דארט זיין, he shows up. יו קענט סאמען אים. איך ווייס נישט צו ס'איז דא איין case ווי איינער האט גע summon ט אליהו הנביא. נישט דא אזא זאך. מ'קען נישט summon ען אליהו הנביא. אליהו הנביא, he shows up when he shows up, and he doesn't show up when he doesn't show up. פיין. אזוי קען מען אים summon ען, אבער נישט. So, דא, ער הייסט מיכאי בן ימלה. יעצט, למעשה, למפרע געפינען אונז אויס, ווער איז דער נביא וואס ער איז געווען דער וואס האט געגעבן מוסר פאר אחאב פארן ארויסלאזן, ס'איז דא עפעס א anonymous נביא וואס shows up צו אחאב און ער זאגט אים אז דו גייסט טיפן טייער, דו גייסט גוט באצאלן פאר דעם אז דו האסט געלאזט דער איש חרמי ארויסגיין. דער מלך ארם, עס שטעלט זיך אויס אז דער הייסט מיכאל בן ימלה, און יעדער איינער ווייסט אז ווען ס'טוט זיך מיט א מלחמה מיט ארם, דער לעצטער מענטש וואס ער וויל רופן יעצט איז מיכאל בן ימלה. so, so ער וויל נישט, ער וויל נישט רופן מיכאל בן ימלה ווייל ער ווייסט אז מיכאל בן ימלה האט אים נישט ליב, און מיכאל בן ימלה גייט מסתם, איז א עכטע נביא להשם, און נביא השם, און די אנדערע נביאים דארט, די נביאי שקר, וואס זענען זיי אויך מנבא בשם השם, אבער זענען נביאי שקר, קען מען אונטערקויפן. נאכאמאל, די נביאי השקר, א נביא איז א profession. אונז רופן זיי נ, זיי זענען א profession, און זיי זענען mystics, זיי זענען מענטשן וואס פליען אין די הימלען, meaning אזוי, דו קענסט נישט וויסן צו איינער איז א נביא אמת אדער א נביא שקר, ווי קענסטו וויסן? די איינציגסטע וועג פון וויסן איז, ס'דא צוויי וועגן פון וויסן, איינס איז, אויב ער זאגט דיך עפעס וואס דו ווילסט הערן, איז ער נישט קיין נביא להשם, ס'איז א סימן מובהק, איינער וואס זאגט דיך וואס דו ווילסט הערן, איז ער נישט, איז א red flag. איז דא אין ירמי' איז דא א ממש א נבואה ווי די אייבערשטער איז מסביר וואס די חילוק צווישן נביא להשם, און די אייבערשטער זאגט דארט הלא כה דברי כאש נאם השם, וכפטיש יפוצץ סלע, דאס מיינט אז די נבואה איז אזוי ווי פייער, ס'ברענט, און איינער וואס זאגט דיך אלץ וואס דו ווילסט הערן, chances are, איז נישט קיין נביא, א נביא זאגט דיך עפעס uncomfortable, דאס איז אייביג א גוטע סימן צו וויסן ווער איז א נביא, א נביא אמת און ווער נישט. צווייטנס, דו זעסט, דו זעסט צו ס'געשעט אדער נישט, אבער יענץ איז נישט אייביג הונדערט פראצענט, ווייל אסאך מאל דא א נביא שקר וואס זאגט עפעס, וואס איז אזוי ווי דער רבי וואס האט צוגעזאגט ער גייט דיך predict ן ווען צו האסט א אינגעלע אדער א מיידל, האט ער געהאט א refund policy, right? יא, הונדערט דאלער, איך זאג דיך ס'איז א אינגעלע אדער א מיידל, און איך גיב דיך צוריק די גאנצע געלט אויב איך בין נישט גערעכט. דאס איז דאך א מורא'דיגע ביזנעס. איז, so, ס'איז דא, יעדער נביא שקר גייט זיין גערעכט אסאך מאל. אבער, פיין. עיין שם אין ירמיה איז דאס. על כל פנים, איז דאס א גוטע סימן צו וויסן אז איינער איז א נביא להשם, איז אויב דער מלך ישראל האט אים פיינט, דאס איז אייביג א גוטע סימן. איז ואני שנאתי את זה, ויאמר יהושפט אל יאמר המלך כן, דער קעניג זאל נישט אזוי רעדן. זאג נישט האט דיך פיינט, חלילה, מנבא בשם השם. פיין. ויקרא מלך ישראל אל סריס אחד, ער האט גערופן א סריס, א באדינער דארט, ויאמר מהרה מיכה בן ימלה, רוף מיכה בן ימלה. נו, און מלך ישראל ויהושפט מלך יהודה, ביידע יושבים איש על כסאו, מלובשים בגדים בגורן, פתח שער שומרון. so זיי זיצן אנגעטון קליידער, פתח שער שומרון, וכל הנביאים מתנבאים לפניהם. so ס'איז זייער א מאדנע לשון, מלובשים בגדים בגורן. ווער נישט מלובש בגדים? לפלא אז די מפרשים זאגן נישט די פשט, וואס איך מיין איז פשט שבפשט, און איך האב ממש, איך האב ארומגעקוקט, איך האב נישט געטראפן מפרשים וואס זאגן די פשט, מסתמא איז דא איינער וואס זאגט עס, איך קען נישט גלייבן אז איך בין דער ערשטער וואס זאגט עס, אבער אבער דאס וואלט געדארפט זיין, די פשטנים וואלטן זיכער געדארפט זאגן, אז אונז ווייס מיר פון שאול, אז וואס איז געשען ווען שאול האט מנבא געווען? אז שטייט דארט אין די פסוקים אז שאול המלך, דארט האט מען געזאגט הגם שאול בנביאים ווען ער איז געגאנגען זוכן פאר דוד און דוד איז געווען אין ניות ברמה, שטייט דארט אז זיי האבן געזוכט פאר שאול און שאול איז געווען, טו מיר א טובה געב מיר די תנך דא. שכוח, sorry. עס שטייט אזוי, פשוט ליינען די לשון. שטייט. יא, וואס שטייט דארט? איין מינוט, לאמיר פארדעם. דאס איז כאילו. מינוט. ניין, נישט דא. נאכאמאל, ער איז דאך אוועקגעלאפן ווען ווען שאול האט אים געוואלט הרג'נען איז ער אנטלאפן קיין צו שמואל, ניין? יא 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 יא, צו ניות ברמה, דארט צו די school פון נביאים. איין מינוט, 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 מינוט. כ'מיין דאס איז פריער. די מעשה איז נישט דארט ווי עס דארף זיין פריער. נאך אה! שטייט אזוי. שאול האט געשיקט זיינע חברה, און זיינע חברה האבן מנבא געווען. קיצור, געשיקט נאך חברה, נאך חברה, און זיי אלע געגאנגען, זיי אלע מנבא געווען. שטייט אזוי, וילך שם אל ניות ברמה ותהי עליו גם היא רוח האלהים, וילך הלוך ויתנבא עד בואו בניות ברמה ויפשוט גם הוא את בגדיו ויתנבא גם הוא לפני שמואל ויפול ערום כל היום וכל הלילה על כן יאמרו הגם שאול בנביאים. so, גם הוא ויתנבא גם הוא, ויפשוט ויפשוט גם הוא את בגדיו ויתנבא גם הוא. ס'איז משמע די אלע נביאים, על כל פנים זיכער שאול. זענען געווען אין אזא דאס, זיי זענען געווען אויסגעטון אינגאנצן, קען זיין די קליידער האט זיי געבאדערט פון פון reach ן א געוויסע, ווייסט סוף סוף קליידער איז א physical זאך וואס ציט אראפ א מענטש, יא ס'איז א פון א sensory perspective, נישט נאר פון sensory דאס, אבער sensory פאר איינער וואס איז זיך מפשט פון אדעם הייזער אינגאנצן, אזוי ווי עסן ציט אראפ א מענטש, קליידער ציט אראפ א מענטש. איז קען זיין כדי צוצוקומען צו א געוויסע רוח נבואה האבן זיי אראפגעווארפן זייערע קליידער, על כל פנים, שאול המלך איז described דארט אין די פסוק אלס זיין ויפשט גם הוא את בגדיו, און ער האט מנבא געווען, איז לכאורה דאס איז וואס ס'שטייט דא, מלך ישראל וישפט מלך יהודה יושבים איש על כסא מלובשים בגדים בגורן, אין קאנטראסט צו וכל הנביאים מתנבאים לפניהם, די אלע נביאים זענען מתנבא לפניהם זענען נישט געווען מלובשים בגדים, זיי זענען געווען אזוי ווי נביאים זענען אסאך מאל, נישט אלע נביאים, אבער געוויסע נביאים אזוי ווי זיי זענען, כ'מיין דער רמב ם אפילו זאגט בפירוש אז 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 נביאים איז געווען אזוי חוץ פון משה רבינו, איז איך דארף קוקן נאכאמאל רמב ם, כ'געדענק נישט פונקטליך, אבער כ'מיין אזוי זאגט דער רמב ם, איינע פון די חילוקים צווישן די נביאים און משה רבינו איז אז די נביאים האבן זיך אויסגעטון ווען זיי זענען מנבא געווען, don't quote me on it, ברענג מיך א רמב ם, א ספר המדע. על כל פנים, המדע, המדע, עס שטייט אזוי, ומלך ישראל ויהושפט מלך יהודה יושבים איש על כסאם מלובשים בגדים בגורן פתח שער שומרון וכל הנביאים מתנבאים לפניהם. פיין. איז מען געגאנגען רופן מיכאל בן ימלה, ויעש לו צדק, ויה איז פיין. איז בשעת מען ווארט, איז בשעת מען ווארט דארט פאר די פאר פאר מיכאל בן ימלה, איז מען וועט עס באלד אויפזוכן, נישט אזוי וויכטיג יעצט, איז שטייט אזוי, איז ויעש לו צדקיהו בן כנענה, so צדקיהו בן כנענה ער איז געווען א opportunist, און ער האט דא געוואוסט אז ער גייט קענען זיין אויף די קעניג'ס good side, איז ער האט זיך געמאכט קרני ברזל, ער האט זיך געמאכט קרניים, הערנער פון ברזל, אזוי ווי די Vikings אין די pictures, ער האט זיך געמאכט קרניים פון ברזל, און ער האט געז ויאמר כה אמר ה' באלה תנגח את ארם עד כלותם. so דאס אז נביאים טוען symbolic זאכן איז נישט דא אזויפיל אין ספר מלכים, בעיקר איז עס אין ספר ירמי' און יחזקאל, ס'איז מורא'דיג מורא'דיג מצוי אז ירמי' און יחזקאל האבן געטון געוויסע פעולות און זיי האבן demonstrated וואס די אייבערשטער גייט טון, און דאס איז געווען א סימן אז אז ס'גייט זיין. למשל אין אין ירמי' האט זיך געדארפט מאכן א עול, ער האט געטראגן א עול, און נאכדעם איז געקומען איינער וואס האט זיך געדינגט מיט אים, ער האט צעבראכן די עול, און און דאס איז געווען א סימן אז אז מ'גייט נישט שלעפן א עול, אדער ירמי' האט זיך געדארפט אנטון עפעס א געוויסע גארטל, לייגן ביי א וואסער, בקיצור, טויזנט זאכן. ממש יעדער נביא האט האט געדארפט טון געוויסע, בעיקר ירמי' און יחזקאל, ישעיה אביסל, הושע אויכעט אביסל, אבער בעיקר ירמי' און יחזקאל האבן געטון, און די לשון הנביאה ביי יחזקאל איז אני מופתכם אמר ה', די אייבערשטער האט געזאגט אז איך בין ענקער מופת, מיין איך איך בין ענקער, איך בין די דוגמא אישית, איך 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 personify דאס וואס גייט קומען אויף ענק. so דאס איז וואס צדקיהו בן כנענה האט דא געטון. וואס צדקיהו בן כנענה האט געטון איז ער האט זיך געמאכט קרניים פון ברזל און ער זאגט באלה תנגח את ארם, דו גייסט אזוי צושמעטערן ארם מיט די קרניים אזוי ווי בכור שורו הדר לו בקרני ראם קרניו בהם עמים ינגח יחדיו, יא, meaning דאס גייט מען נוצן, דאס דו גייסט באזיגן ארם, ס'גייט זיין מורא'דיג. וכל הנביאים ניבאים גם כן לאמור, עלה רמות גלעד והצלח ונתנה השם ביד המלך. און basically די גאנצע choir דארט פון אלע נביאי שקר, אלע האבן זיי געזאגט גיי עס וועט זיין מורא'דיג. און דאס איז אלץ בשעת מען ווארט פאר מיכאל בן ימלה אנצוקומען. והמלאך אשר הלך לקרוא מיכאל דיבר איז אזוי, דער מלאך, דער שליח, דער סריס, וואס מען האט געשיקט רופן מיכאל בן ימלה, איז ער גייט, און אויפן וועג צוריק זאגט ער פאר מיכאל הער מיך זייער גוט אויס אזוי, הנה נא דברי הנביאים פה אחד טוב אל המלך, די עולם זאגט גוטס, יהי נא דברך כדבר אחד מהם ודברת טוב, זיי אזוי גוט, שטעל דיך צו צו די עולם, די עולם זאגט גוט, אלע נביאים דאס שוין אנדערש ווי יעדעם איינעם, ס'איז דא 400 נביאים, אלע זאגן גוט אז ער גייט געווינען, זאג אויך גוט, ווייסט דאך אז אין א צייט פון מלחמה און דארף מען יא דארף מען pump ן די זאך, מ'קען נישט אונטעררייסן די מוסדות. ויאמר מיכאי, הער מיך גוט אויס, חי השם, כי את אשר יאמר השם אלי, אותו אדבר. איך גיי, איך גיי דיך, דאס איז די אייבערשטער זאגט, דאס גיי איך טון. ויבוא אל המלך ויאמר המלך אליו, מיכאי, הנלך לרמות גלעד למלחמה אם נחדל, זאל מען גיין אדער נישט? וואס זאגסטו, מען גייט מלחמה? ויאמר אליו, עלה והצלח ונתנה השם ביד המלך. יעצט, ער זאגט נישט כה אמר השם, איז די key ווערטער, און נישט נאר, אונז, אחאב האט דאס אויך געכאפט, און ער האט עס געזאגט מיט אזא sneer, אין אנדערע ווערטער, וואס דארפסטו מיך האבן? די עולם זאגט דיך שוין. ער האט געזאגט די זעלבע ווערטער, אריין וואס גייט ווייזן. ער האט איבערגעזאגט די זעלבע ווערטער וואס יעדער איינער האט געזאגט. אין אנדערע ווערטער, וואס דארפסטו מיך האבן? וואס ווילסטו פון מיך? דו ווילסט הערן אז זאלסט גיין, גיי. וואס ווילסטו פון מיך? איז ויאמר אליו המלך, עד כמה פעמים אני משביעך, וואס זאל איך משביע זיין טויזנט מאל, אשר לא דבר אלי רק אמת בשם השם. זאג מיר די אמת. אונז ווייסן מיר פונקטליך וואס די dynamic צווישן מיך און דיך, כ'האב דיך נישט ליב, יעדער ווייסט פארוואס כ'האב דיך נישט ליב, אבער מיט דעם אלעם, איך האב גארנישט פון די baloney, זאג מיר די אמת, וואס איז די מעשה? ויאמר ראיתי את כל ישראל נפוצים על ההרים כצאן אשר אין להם רועה. כ'האב געזען א vision, יעצט נבואה אסאך מאל איז נישט דירעקט, נבואה חוץ פון משה רבינו וואס איז זה הדבר, אבער כה אמר השם איז ווייל זיי זעען געוויסע מראות, און די שאלה איז וויאזוי מען טייטשט אפ א מראה, און דאס דארף מען קענען זיין א נביא צו פארשטיין וואס ער זעט און וויאזוי עס טייטשט. ער זאגט איך וועל דיר זאגן די vision וואס איך האב געזען, איך האב געזען אידן, אלע אידן אויף די בערג, כצאן אשר אין להם רועה, זיי דרייען זיך כצאן אשר אין להם רועה. ויאמר השם, לא אדונים לאלה ישובו איש לביתו לשלום. עס איז כאילו דא א בת קול וואס זאגט זיי, זיי האבן נישט קיין leader, און ממילא זאל יעדער אהיים גיין בשלום. so, וואס איז טייטש פון די vision? פשט אזוי, כלל ישראל איז צושפרייט leaderless, אן קיין leader. ס'איז אזוי, כלל ישראל situation איז לאו דווקא שלעכט, פארקערט, ישובו איש לביתו בשלום, so די עולם איז okay, אבער זיי האבן נישט קיין קאפ. אין אנדערע ווערטער, כלל ישראל איז גוט, פשטות מען גייט נישט פארלירען די מלחמה, אבער דו גייסט נישט אריינקומען. יא, די פראבלעם איז לא אדונים לאלה. נישט דא קיין קאפ, זענען כצאן שאין להם רועה, דאס איז די רמז, נישט אזוי subtle רמז, און ווער, ויאמר מלך ישראל ליהושפט, הלא אמרתי אליך לא ינעם אלי טוב כי אם רע. איז אחאב, נאכאמאל, זאל מען, מען קען עס שוין אפשטעלן, אחאב האט דאך א history מיט מיכאי בן ימלה, אחאב האט א history מיט מיכאי בן ימלה אז ער האט אים שוין געזאגט אז ער גייט שטארבן, ונתתי נפשך נפשו נפשך תחת נפשו, ער האט אים שוין געזאגט אז ער גייט שטארבן, יעצט וואס קומט, וואס ער האט אים basically געזאגט איז, אז אחאב גייט שטארבן, כלל ישראל וועט זיין okay, און דו פרעגסט אז ס'קען מיינען יהושפט, ס'איז נישט מסתבר אז ס'איז יהושפט, ווייל ער רעדט פון כלל ישראל, ישראל, ס'איז מער מסתבר אז ער רעדט פון ישראל. זאגסט אז ס'קען מיינען יהודה אויכעט? נאכאמאל זעסט דאך אז אחאב האט פארשטאנען אז אחאב האט אחאב האט אויך פארשטאנען אז ס'מיינט אים. פיין, מיר דארפן מארגן ממשיך זיין.